Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ. Иджыпсту щыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Урысейм и хэгъэгуу хъуам щыщӏагъэнащ щыгъуэмрэ гухэщӏымрэ и махуэм ехьэлӏа мафӏащхьэхэр. Хьэмыкъуэ Ирижыб и къуэ Зэчрей и фэеплъ пхъэбгъу къыщызэӏуахащ езыр зыщалъхуа Хьэбэз и деж. Адыгэ Республикэм и щӏэнхабзэ махуэхэм япкъ иту ӏуэхугъуэхэм хиубыдэу Черкесск щызэхэтащ Оштен эстраднэ ансамблым и концерт. Июным и 93-м Хэку зауэ иныр къыщежьам ди къэралым къызэрыщагъэувауэ, щыгъуэмрэ гухэщӏымрэ я фэеплъ махуэщ. Урысей Федерацэм и лӏыщхьэ Путин Владимир удз гъэгъахэр сэлэт мыцӏыхум и кхъащхьэу мафӏащхьэр Кремлым и блыным деж здэсым щытрилъхьэри, щхьэщэ ищӏащ. Абы ещхьу Урысейм и хэгъэгуу хъуам я унафэщӏхэмрэ къэрал къулыкъущӏэхэмрэ хэту дэнэ щӏыпӏи щыщӏагъэнащ щыгъуэм ехьэлӏа мафӏащхьэ цӏыкӏухэр. Апхуэдэ зэхыхьэ щыӏащ Черкесск и мемориалым и дежи. Мыбы къекӏуэлӏат цӏыхубэ зэӏущӏэм и спикер Иванов Александр, правительствэм и тхьэмадэ Аргун Мурат, администрацэм и унафэщӏ Уэз Мурат, Черкесск и мэр Баскаев Алексей сымэ. Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыху хэкӏуэдахэм я фэеплъымрэ Янус мафӏащхьэмрэ я деж щагъэтӏылъащ удз гъэгъа ухуэнахэр. Щыгъуэ пэкӏум куэду щыӏащ егъэджакӏуэхэри. Мыпхуэдэ зэӏущӏэхэр тхыдэмкӏэ дерс нэгъэсауэ солъытэ, сыту жыпӏэмэ пцӏым тету ятха дерскӏэ фӏэкӏа ирамыгъэджа щӏалэгъуалэм ялэжьым зауэ-банэ къикӏауэ нобэ абы псори дрищыхьэтщ. Ди къэралым ис щӏалэгъуалэр пэжым щыгъуазэу къэгъэтэджынымкӏэ мыпхуэдэ ӏуэхухэм хуабжьу мыхьэнэшхуэ яӏэщ. ӏэмал имыӏэу махуэм уигу къокӏыж цӏыху мелуан бжыгъэу зи гъащӏэр къэралым и щхьэхуитыныгъэм щӏэзытахэм я фэеплъ нэхур. Нобэ цӏыху куэд дыдэ къекӏуэлӏат. Арати, мы пщыхьэщхьэм хабзэ зэрыхъуауэ, фэеплъ шэху уэздыгъэ цӏыкӏухэр щыщӏагъэнащ мемориалым и деж. Ахэм комплексым и утыкур яуфэбгъуат. Мафӏэ цӏу къэс и нагъыщэщ ди хэгъуэгум щыщу зи гъащӏэр зауэм хисыхьахэм. Зы унагъуи зауэм и гуауэр нэмыӏэсауэ искъым ди щӏыналъэм. Куэдми я адэшхуэхэм я сурэтхэр къыздахьри къекӏуэлӏащ фэеплъ пшыхьым. Гъащӏэр зыщӏата нобэрей мамыр махуэм къепс дыгъэр ахэм зэрафӏыщӏэр кърырагъэлъагъуэу. Фэеплъ зэхуэсым къэкӏуахэм куэду яхэтащ хабзэхъумэ къулыкъум и лэжьакӏуэхэр, ветеранхэм я къалэ советым хэтхэр, егъэджакӏуэ гупышхуэхэр, къалэдэсхэр, юнармием и ныбжьыщӏэхэр. Къардэн Заремэ, Мыхъцы Артур, Мэлыхъуэжь Олег сымэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Адыгэ тхыдэм лӏыхъужьыгъэкӏэ гъэнщӏа и зы напэкӏуэцӏ и цӏэ хэзытха Къэсейхьэблэ 102 гъэм къыщыхъуауэ щыта Хьэмыкъуэ Ирижыб и къуэ Зэчрей ди хэгъэгум и мызакъуэу зауэлӏ щхьэмыгъазэу Япон зауэми, япэрей дуней зауэми хэтат. Абыхэм къыщигъэлъэгъуа хахуагъэм къыпэкӏуэу Зэчрей къыхуагъэфэщат Георгий Жор орденым и нагъыщиплӏри. Абы и фэеплъ пхъэбгъу Хьэбэз къыщызэӏуахащ езыр зыщыпсэуа унэм и деж. Хьэбэз уэрамхэм ящыщ зым куэду щызэхэт маршынэхэмрэ хьэщӏэ къеблагъэхэмрэ къаӏуатэр мыбдеж ӏуэхугъуэ зэрыпэплъэр. Ар Адыгэ Республикэми Къэбэрдей-Балъкъэрми къикӏахэрати, Хьэмыкъуэ лъэпкъым я къуэш къакӏэлъыкӏуахэр я гуапэу кърагъэблэгъащ. Дыкъыщӏэкӏуар Хьэмыкъуэхэ ди лъэпкъкӏэ Первый мировой войнам герой диӏэ дгъэфӏэну дыкъэкӏуа, ди гуапэ. Нобэ дызэхуэса щӏалэм узэрыгушхуэ хъун езыр пщӏэ зиӏэ нэмыс, ауэдэ щхьэ нэмыс зиӏэ лӏыуэ ябжащ, дэри добжри зэрызэхэтхамкӏи, Алыхьым мис апхуэдэу и поколенэм куэдрэ нэхъыфӏижи къыхегъэкӏ. Апхуэдэу Урысей пащтыхьыгъуэм и къэралыгъуэ и нагъыщэ нэхъ лъапӏэ дыдэу къалъыта ордениплӏыр зиӏэу ди хэгъуэгум адыгэу исыр Дивизие хъыжьэм хэта Хьэмыкъуэ Зэчрей закъуэщ. Пэкӏур къызэӏухын пщӏэр хуагъэфэщащ Хьэбэз район администрацэм и тхьэмадэм и къуэдзэ Унэжь Олег. Хьэмыкъуэхэ я закъуэу напэкъым. Мыр адыгэ лъэпкъым ди напэщ. Псори къызэщӏиубыдэжи мы адыгэ лъэпкъым теухуауэ дымащӏэмикӏ, мис мыпхуэдэ лӏыхъужь куэд къытхэкӏыу дяпэкӏэ лэжьыгъэкӏэ къыхэкӏыу, щӏэныгъэкӏэ къыхэкӏыу тлъагъуну ӏэмыр Алыхьым ищӏ. Хьэмыкъуэхэ зы щэн адрейхэм ямыщхьу яхэлъщ. Хьэмыкъуэхэ зэи я бгъэ теугуэуакъым. Фыкъыдэплъ дэ, мис мыхэр догъахъэ, мис мыхэр тхузэфӏэкӏа жаӏэу. ӏуэху зыбгъэдэувэм лӏыгъэ хэлъу. щэн хэлъу бгъэдэта сыт щыгъуикӏ. Зэчырей абыхэм ящыщ. Зэчырей мы къуажэм урам гуэрым и цӏэ фӏэщын хуей. Абы щхьэкӏэ тхылъ хуеймэ, къуажэхэм щыпсэухэм, къуажэм щыщхэм ди ӏэпэ щӏэдзын хуеймэ, щӏэдзынэ. Ауэ хуэфащэ и фэеплъыр гъэувын хуей. Сыту жыпӏэмэ, лӏыхъужьхэм фэеплъ хуагъэуву щыта икӏи тэрэзщ ар. Лӏыгъэ пхэлъу, лӏыгъэм къикӏыр зауэм зэрыщыӏа къудейракъым, ар къуажэм къэкӏуэжа нэужькӏи гугъуи ехьа, ӏуэху куэдми пэрыта, и цӏэр фӏыкӏэ жригъэӏащи, мис ахэр тцӏыхужын щхьэкӏэ нобэ хуэдэ махуэхэр дыщӏын хуей, нобэ хуэдэ фэеплъхэр зэдгъэпэщыжын хуейщи, Тхьэм адыгэм, лъэпкъми, адыгэми мыхуэдэ цӏыхухъу куэд узыншэу, цӏыхухъу куэд къимыкӏуэтыну Алыхьым къыдит. Ар жиӏэри, къуажэ тхьэмадэр фэеплъ пхъэбгъу къызэӏупхын папщӏэ щыӏэн хуей хабзэ тхылъым къеджащ, тхылъхэр зэфӏэкӏа нэужь, пхъэбгъур палъэн ӏуэхум иужь щихьари. А псор къызэрекӏуэкӏам и гугъу ищӏащ фэеплъыр зэфӏэгъэувэжыным жыджэру хэта Хьэмыкъуэ Хьисэ. Интернетым и сэбэпкӏэ Зэчрей и тхылъхэм я лъэужьыр къигъуэтат Зэчрей и къуэм и къуэ Мамытбий. Ар Краснодар ирагъэблагъэри щыӏат Георгий и жорхэм я орденхэм я кавалерхэм я щӏэблэхэр здраджам. Зэчрей и къуэрылъху дыдэр абы кӏуэн и насып къихьат, ауэ архивым хэлъ тхылъхэр псори зэхуихьэсыжын хущӏэмыхьэу дунейм ехыжат. Зэчрей и тхылъхэм сурэт трихыу ахэр лъэпкъым къаӏэрызыгъэхьэжар Хьэмыкъуэ Хьисэщ. Абыкӏэ къыдэӏэпыкъуа къулыкъущӏэхэми фӏыщӏэ яхуищӏащ, щыгуфӏыкӏыу тепсэлъыхьащ адыгэ зэрыс хэгъуэгухэм щыпсэу Хьэмыкъуэхэр мы ӏуэхум нэхъри гъунэгъу зэрызэхуищӏар. Зэчрей здэпсэуам мис щӏэна дэсхэр. Алыхьым и шыкур дэгъуэу мэпсэухэ, фӏыуэ мэпсэухэ. Зэрыпсэун зэран ящӏэкъым, я щхьэ зэрыпсэун пылъхэщи, я ӏуэхур Алыхьым къадигъэхъухэ. Районым и щэнхабзэ лэжьакӏуэхэм ягъэдэхащ фэеплъ зэхыхьэр, ар иригъэкӏуэкӏащ Мамхэгъ Зуридэ. Пхъэбгъум телъ щэкӏ хужьыр тезыхыну абы хуигъэфэщащ Зэчрей и шыпхъум и къуэ Мэрзей Алийрэ нобэ Зэчрей и хапӏэм щыпсэу и къуэрылъхум и къуэ Хьэмыкъуэ Елдаррэ. Фэеплъ пхъэбгъум тетщ и адыгэ пыӏэр мащӏэу бгъукӏэ тесу зыщыгъ адыгэ щӏалэ щхьэмыгъазэр. Нобэ куэду жаӏэжащ абы гуеягъэу хэлъауэ щытам теухуа хъыбархэр. Къуэкӏыпӏэ жыжьэм нэгъунэ кӏуэуэ япон зауэм хэту къыщигъэзэжам, зытесыр къуажэм зэрыдэкӏа иш дыдэрат. Зэчрей ишри, езыри псэухукӏэ военнэ пенсым и гъусэу шым папщӏи къэралым мазэ къэс къритащ фӏыщӏэ къызэрыхуащӏ тыгъэ. Езы зыщыпсэуа урамым щыхупалъа пхъэмбгъум къоплъ и нэ жанхэмкӏэ зэрыжаӏэу, мо иджыпсту къэпсэлъэным хуэдэу ордениплӏри къызыхэлыдыкӏ адыгэ цейр зыщыгъ Хьэмыкъуэ Зэчрей лӏыхъужьыр. Къардэн Заремэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къэрэшей-Шэрджэсыр къызэрызэрагъэпэщрэ илъэсищэ щрикъум хуэкӏуэу. Черкесск къалэм и теплъэм хуабжьу зихъуэжащ иужьрей зэманым. Дэнэкӏи щыболъагъу унэ зэтетхэм я пщӏантӏэ зэгъэзэхуэжахэр, щӏэуэ яухуа сабий джэгупӏэхэр, пщӏантӏэ кӏуэцӏхэм асфальт щӏэрыпс тралъхьахэр. Илъэскӏэ узэӏэбэкӏыжмэ ягъэщӏэрэщӏэжа пщӏантӏэхэм ящыщ зыр тетщ ди республикэм и къалащхьэм Алиев Умар и цӏэр зезыхьэ урамым. Илъэс ипэкӏэ федеральнэ программэм хиубыдэу зэрагъэзэхуэжахэм ящыщщ 101 унэм и пщӏантӏэр. Иджырей ухуэкӏэм и ӏэмалхэр къагъэсэбэпащи, мыбдеж щыпсэухэм я гукъыдэжыр хуабжьу къэзыӏэтщ, джэгупӏэщӏэм ини цӏыкӏуи щогуфӏыкӏ. Раньше, вы знаете, нельзя было даже пройти. Нэхъапэм пщӏантӏэр теплъэгъуэджэт. Маршынэ зэхэгъэлъэдахэм къафӏэкӏыу куэншыбыр дэзыш маршынэшхуэр къыдыхьэпӏэ имыгъуэту хэкӏыпӏи хыхьэпӏи здимыӏэ щӏыпӏэт. Уеблэмэ лэжьапӏэ дыкъыщикӏыжкӏэ ди пщӏантӏэм ди псэр къыдэмыхьэжу апхуэдэт. Зэпымыууэ цӏыхухэр апхуэдэ зэрыхьзэрийм игъэтхьэусыхэт. Мыбдеж дэнэкӏи къыумыцӏыхужыну зихъуэжащ. Апхуэдэу фэ къызытрагъэуэжа пщӏантӏэм зыгуэр зэран хуэмыхъуну унэм щыпсэухэр набдзэгубдзаплъэу кӏэлъоплъ. Федеральнэ программэм и фӏыщӏэкӏэ зэрагъэзэхуэжам къытеуа теплъэ дахэр ӏэмал имыӏэу нэӏэм щӏэтын хуейуэ къалъытэр цӏыхухэм. Дэнэкӏи удз гъэгъамрэ щхъуантӏагъэмрэ щӏигъэнауэ зыгъэпсэхупӏэ екӏу хъуа щӏыпӏэр зи нэӏэ щӏэт мы унэм щыпсэухэращ Псори дахагъэр зи ӏэрыкӏыр. Бгъэтӏыс закъуэр мащӏэщ, абы нэмыщӏуи хьэпщхупщ зэхуэмыдэхэми пэщӏэт хущхъуэхэри траутхэ я удз гъэгъахэм. Розэ дэжейхэм хьэпӏацӏэхэр хуабжьу яхуолъэри. Аращи, пхуаухуэу техникэр дэкӏыжкӏэ ӏуэхур зэфӏэкӏкъым, атӏэ ухуакӏуэхэм яужькӏэ. Пхузэрагъэзэхуэжар унэгуащэфӏым и уни и пщӏантӏи зэрызэрихьэм хуэдэу зепхьэн хуейщ. Къалэ мэрием и ӏэщӏагъэлӏым зэрыжиӏэмкӏэ, пщӏантӏэхэр зэрагъэзэхуэжын папщӏэ, унэхэм къабгъэдэкӏыу къалэ администрацэм щӏалъхьэн лъэӏу тхылъхэр нэхъ пасэу щӏалъхьэхуи нэхъыфӏщ, федеральнэ программэм нэхъ псынщӏэу хиубыдэн папщӏэ. Къардэн Заремэ, Мыхъцы Артур, Жыгуэтэн Роберт, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту ди нэтыныр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдудынущи, адэкӏэ ди нэтыным къыпытщэжынущ. Зовут меня Злыднев Владимир Николаевич. Я занимаюсь исследованием и лечением боли, острой и хронической, связанной с заболеваниями опорно-двигательного аппарата. Не терпите боль. Мы знаем, как вам помочь. Клиника управления болью на базе клиники «Сити». Мы можем вам помочь. 17 июля в Кисловодском цирке. Спектакль «Клоун» 2 96 58. Категория 0+. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 92 0. Современная онкология активно развивается. Нам становятся доступны новые методы лечения. Однако ключевым фактором успешного лечения по-прежнему остается выявление заболевания на ранних стадиях. Всероссийская государственная телевизионная и радиовещательная компания представляет Чебоксары с 13 по 15 июля 9 Всероссийский фестиваль «Человек и вера». Медиафорум о сохранении духовно-нравственных ценностей культурных традиций страны. Приглашаем к участию журналистов теле- и радиокомпаний. Прием работ до 20 июня. Подробности на сайте чгтрк.ру. От каждого выданного чека уплачиваются налоги. Требуя чек, ты способствуешь сокращению размеров теневой экономики и пополняешь бюджет своей страны. Требуя чек, ты проявляешь патриотизм. Твоя страна – это люди, которые в ней живут. Благодаря налогам в нашей школе сделали ремонты и оборудовали классы новейшими технологиями. Благодаря налогам я могу получать пособие по уходу за ребенком. У нас есть возможность развивать качество медицинских услуг. Своевременная уплата налогов обеспечивает стране безопасность, финансовую стабильность и развитие экономики, а значит, делает счастливыми ее граждан. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный прием в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gubkcr.ru. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширила свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Гъэм и мазищхэр, илъэс ныкъуэхэр и кӏэм ныщыблагъэкӏэ къэпщытэжыныгъэ ирагъэкӏуэкӏ къулыкъущӏапӏэ зэхуэмыдэхэм. Гъуэгум и шынагъуэншэу щызекӏуэным пыщӏа хабзэхъумэ къулыкъуу Хьэбэз районым щылажьэри къапщтэмэ, ГИБДД-м и район отделым и унафэщӏым и къалэнхэр пӏалъэкӏэ зыгъэзащӏэ Брат Сулътӏан зэрыжиӏэмкӏэ, мы къызэднэкӏа мазихым я бжыгъэхэм жагъуэ зэрыхъунщи къаӏуатэр, хабзэ зыкъутэхэр нэхъыбэ зэрыхъуар. Хьэбэз къуажэкӏэм деж щытщи, зэрыфлъагъущ, машинэхэр куэд хъуа. Абы къыхэкӏкӏэ ди районри район цӏыкӏущ. Машинэ зэжьэхэуэхэри куэд хъуа. Район цӏыкӏу пэтми жыхуэпӏэр. Район цӏыкӏум дэ куэд хъуащи. 70 мы илъэсым къызэрихьэрэ 70 диӏа машинэ зэпэщӏэуахэр. Абы нэмыщӏауэ нэрыбгиплӏ хэкӏуэда. Абым техуэу илъэс кӏуам елъытауэ нэхъыбэ хъуа. Абым теухуауэ жысӏэнуращи, адэ-анэхэм фи сабийхэм фахуэсакъ, хьэкъи лажьэ зимыӏэ ӏэджи хокӏуадэ. Хэмыкӏуэдэным щхьэкӏэ сабийхэм яжефӏэ. Тыншу гъуэгум къажыхьыну, мызэрэныну, лъагэ цӏыкӏуу пщӏэ зым зым зыхуащӏыжу гъуэгум тетыну. Сабий жысӏа щхьэкӏэ сэ хуэдэ щӏалэ балигъ ахэращи, жыхуэсӏэращи, иресакъхэ гъуэгум тыншу тетыну. Итӏани жысӏэну сыхуейращи, мы ди район цӏыкӏум блэжу туристхэр куэд хъуащи, захуэзгъэзэну сыхуейщ. Ауэдэ къабзэу ягъэщӏагъуэу, ягъэдахэу, туристхэр щыкӏуэжкӏэ, щыблэжкӏэ ядгъэлъагъуу, гъуэгум де ди напэр къыздэкӏуэр гъуэгуращи, гъуэгум де дахэ цӏыкӏуу къызэражыхьын хуейхэр. Арат жысӏэну сыхуейри. Ягъэщӏагъуэу кӏуэжу, мис мыуэдэм щыӏащ, мыуэдэ щӏыпӏэм щыӏа жаӏэу ягъэщӏагъуэу кӏуэжыну тхуейт. Гъуэгум де япэ дыдэу культурэ зытеплъагъуэр, пщӏэ зызэхуащӏын хуейри а гъуэгура къыздыщӏидзэри, апхуэдэу хъуну дыхуейт. Дэ ди адыгэхэм ди культурэр ялъагъуу, дэ ди щэнхабзэр яцӏыхуу, ахэр жаӏэжыну адэкӏэ здэкӏуэжхэм. Мис иджыпсту дыдэ бэвыгъуэ къэхъуар псоми зэхэфхауэ къыщӏэкӏынщи, унагъуэ куэдым гуауэ къарилъхьащи, хуабжьу сыныволъэӏу, фызыхуэсакъыж, унагъуэ хьэкъи лажьи зимыӏэхэри фымыгъэунэхъу. Черкес тхылъ тедзапӏэм и хьэрычэткӏэ Печатым и унэм мы махуэхэм щызэхэтащ цӏыхубэ тхакӏуэхэу Аджиков Солтэхъанрэ Шорэ Ахьмэдрэ я тхылъыщӏэ къыдэкӏахэм я лъэтеувэ. Къэрэшей-Шэрджэсым печатымрэ лъэпкъ зэхущытыкӏэмрэкӏэ и министерствэм щылажьэ Жантемыр Зураб дунейм къытехьа тхылъыщӏэхэмкӏэ яхъуэхъуащ къекӏуэлӏахэм. Абы къыхигъэщащ мыпхуэдэ зэхыхьэхэр лъэпкъхэр зэзышалӏэ литературэхэмкӏэ здызэхъуэжу бзэхэр хъумэнымкӏэ ӏуэхугъуэфӏу зэрыщытыр. Нэгъуей тхакӏуэм и ӏэдакъэщӏэкӏыр сабийхэм зыхуагъазэр. Абы щӏэджыкӏакӏуэ ныбжьыщӏэхэр къыхуреджэ зыщалъхуа щӏыпӏэхэр фӏыуэ лъагъуным. Адыгэ тхакӏуэ Шорэ Ахьмэд и тхылъым щызэхуахьэсащ усэхэри и ӏэдакъэщӏэкӏ статья зэхуэмыдэхэри, езым траухуа тхыгъэхэри. Усэ ӏэрамэ куэдыр хуэунэтӏащ лъэпкъ зэпыщӏэныгъэм. Тхылъхэр щхьэпэ хъунущ дэтхэнэ щӏэджыкӏакӏуэхэм и дежкӏи. Фӏыщӏэ пхузощӏыр гъащӏэ. Ар ауэ сытми фӏэсщакъым. Хьэкъыпӏэкӏэ фӏыщӏэ хузощӏ гъащӏэм. Фӏыщӏэ хузощӏ Урысей Федерацэм и лъахэм сыкъызэрыщыхъуам папщӏэ. Фӏыщӏэ хузощӏ адыгэу сыкъызэрыхъуам папщӏэ. Фӏыщӏэ хузощӏ си гухэлъхэр, си мурадхэр къэсӏуэтэн папщӏэ адыгэбзэр къызэрысӏуилъхьам папщӏэ. Абы теуху, мис а псоми теухуа усэхэр ипэм щӏэдзауэ икӏэм нэгъунэ итщ. Усэхэр, усэхэм я мызакъуэу рассказхэр итщ, публицистическэ тхыгъэхэр итщ. Республикэм и къалащхьэм и сурэт гъэлъэгъуапӏэм щызэхэтащ Даур Аслъэн и цӏэр зезыхьэ щэнхабзэмрэ гъуазджэмрэкӏэ колледжым цӏыхубэ ӏэщӏагъэхэм здыхурагъаджэ къудамэм я студентхэм я диплом лэжьыгъэ хъумэныгъэ зэӏухар. Отделением и унафэщӏ Лэпыгъу Эммэ зэрыжиӏэмкӏэ, мы гъэм къэзыуххэр хуабжьу зэчиифӏэщ. Я зэфӏэкӏхэр инщ икӏи адэкӏэ я щӏэныгъэм хагъахъуэмэ ӏэщӏагъэлӏыфӏхэр къахэкӏынущ. Ахэр узригушхуэ хъун студенту нобэ къыщӏагъэкӏ. Мыбы къекӏуэлӏэну лъэкӏыныгъэ яӏэт дэтхэнэми. Гъэлъэгъуапӏэм узэрыщӏыхьэу щытлъагъу лэжьыгъэхэр пхужыӏэнущ ӏэщӏагъэлӏым ейм куэдкӏэ къыщхьэщымыкӏыу. Сурэтыщӏ ныбжьыщӏэхэр хуэчэфу къытепсэлъыхьащ я ӏэдакъэщӏэкӏхэм. Апхуэдэщ Мэремкъул Дианэ. Мыбы и диплом лэжьыгъэу къигъэуващ дыщэидэр. Ар трищӏыхьащ адыгэ фащэм. Мы хъыджэбз цӏыкӏум зэманыфӏкӏэ тхыпхъэм и тхыдэр иджащ икӏи егугъупэу лэжьыгъэм зыхуигъэхьэзыра нэужь къыкӏэрымыкӏыу саер хидыкӏащ. Хузэфӏэкӏащ дыщэидэр зэрызэкӏур къигъэлъэгъуэн. Хэдыкӏым псэемыблэжыгъэрэ шыӏэныгъэрэ епхьэлӏэн хуейщ. Абы и ӏэмалхэр хэти къехъулӏэкъым, ауэ гупсысэ шэщӏарэ нэрыгъыгъэрэкӏэ убгъэдэтмэщ къыщыбдэхъунур. Ар хузэфӏэкӏащ Дианэ. Нэгъуэщӏ лэжьыгъэ гъэщӏэгъуэнхэм яхыдолъагъуэ Токъубай Стеллэ и ӏэрыкӏыр. Мыри ӏэпщӏэлъапщӏагъэ къызэрымыкӏуэ зыхуэныкъуэщ. Стелла, нобэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ дей къэпхьар? Гобелен сщӏауэ къэсхьа. Эмма Владимировна си руководителтэр, ди классрукыр Белла Руслановна. Тӏури къыздэӏэпыкъуа фӏы дыдэу, си лэжьыгъэри къыздэӏэпыкъуа сыщӏыну. Къызэхьэлъэкӏакъым, сигу ирихьа сщӏари. Нтӏэ иджы мыр къэбуха иужькӏэ дэнэ уздэлэжьэну зыдэбгъэхьэзырыр? Иджыри развивать сщӏыну, иджыри адэкӏэ седжэжыну сыхуей. Сыт узыхуеджэнур ипэкӏэ? Иджыри художественнэ вузхэм сыщӏыхьэну, вуз, университет гуэрым сыщӏыхьэну сыхуей. ӏэщӏагъэ ӏэджэ къыщӏэсха, мыбы 12 специальности иӏэщ, 12 направление иӏэ. Ауэ именно художник мастеру щытыну сыхуей сэ свободну сытхыу. Сурэти бощӏ, ара? Сурэти сытхыу, свободну сытхыу сыхуей. Адыгэ Республикэм и щэнхабзэ махуэхэу ди хэгъэгум щекӏуэкӏхэм япкъ иту ӏуэхугъуэхэм хиубыдэу Черкесск щызэхэтащ Оштен эстрадэ ансамблым и концерт. Къэрэшей-Шэрджэсми хуэдэу ди гъунэгъу хэгъэгум и илъэсищэр ягъэлъапӏэр. Ар лъэпкъыбэ Урысейм и тхыдэм мыхьэнэ щызиӏэ и ӏуэхугъуэшхуэщ. Аращ мы зэхыхьэми и купщӏэ нэхъыщхьэ хъуар. Оштеныр 1192 гъэм къызэзыгъэпэщауэ щытар ди хэкуэгъу Гъуэт Аслъэнщ. Джаз гъэзэщӏэкӏэм тету уэрэдхэр жаӏэу утыку къихьа мы гупыр цӏыхухэм зэуэ ягу дыхьат икӏи фестиваль, зэпеуэ зэхуэмыдэхэм увыпӏэфӏхэр щиубыдурэ къэгъуэгурыкӏуэт. И ехъулӏэныгъэхэр иригъэфӏакӏуэурэ къекӏуэкӏыурэ Оштеным и художественнэ унафэщӏыр ехъуэж 203 гъэм. Иджы абыхэм я унафэщӏыр Хачак Алийщ. Едэӏуэхэм я гум дыхьэу зэрыщытым зимыхъуэжурэ, нобэми къынахьэс зыми емыщхь гъэзэщӏэкӏэ гъэщӏэгъуэныр. Иджыпсту ансамблым егъэзащӏэ лъэныкъуэ зэхуэмыдэхэмкӏэ гъэза макъамэхэр, ар фолк, рок сыт хуэдэхэращ. Сыт щыгъуи ирагъэхъу я уэрэдхэм я куэдагъыр, концертхэр зэрагъэщӏэрэщӏэным пылъщ, къыхагъэхьэ щӏэ куэд. Оштеным и концертхэр къафэ дахэмкӏэ ягъэщӏэращӏэ. Дэтхэнэ уэрэдми адыгэ лъэпкъым ижь къыщӏихуауэ зэрыщытри нэрылъагъущ. Ансамблым нобэ утыку кърихьа зыкъэгъэлъэгъуэныгъэр щӏэнхабзэмрэ гъуазджэмрэ дихьэххэмкӏи, ауэ къызэрыкӏуэ цӏыхухэмкӏи нэгузыужь закъуэкъым, атӏэ лъэпкъым и хъугъуэфӏыгъуэхэр къэзыӏуатэ, блэкӏар къызыхэщыж, тхыдэм и гъуэгуанэм утезышэж произведенэщ. Атӏани, иджырей гъэпсыкӏэкӏэ гъэщӏэрэщӏащи, узэридыхьэхым нэхъри хигъахъуэу гъэпсащ. Мэкъуауэгъуэм и 95-м адыгэхэм ягъэлъапӏэ нарт эпосым и гуащэ, дыщэидэмкӏэ ӏэпэӏэсэ Сэтэней и махуэр. Абы иджыри йоджэ адыгэ бзылъхугъэм и махуэкӏэ. Ар зэрымахуэщӏыр щӏэблэм ирагъэщӏэн хьисэпкӏэ Хьэбэз дэт щӏэнхабзэмкӏэ унэм и лэжьакӏуэхэм илъэс бжыгъэ хъуауэ зэхьэзэхуэ зэхуэмыдэхэр ирагъэкӏуэкӏ. Ноби мис ӏуэрыӏуатэм и хъыбарыр жраӏэ ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэм. Къызэрыхэщыжымкӏэ, Сэтэнейрэ уанэщӏымрэ зэхуэзат. А тӏум махуэм я ӏэрыкӏыр зыхуэдизымкӏэ зэпехьати, уанэщӏым асыхьэту уанэр ищӏри тӏысыжащ. Ауэ Сэтэней цейр идын имыухыурэ, дыгъэ къухьэгъуэ щыхъум къэгузавэри лъэӏуащ къызэтеувыӏэну. Мы цӏыкӏухэр яфӏэхьэлэмэту щӏодэӏу, дыгъэм ищӏар сыту пӏэрэ жари. Бзылъхугъэ нэхъыжьым адэкӏэ къахуеӏуатэ дыгъэр и пӏэм зэрижыхьар икӏи мы махуэхэм жэщри махуэри зэхуэдиз щӏэхъуари абы къытекӏауэ зэрыщытыр къажреӏэ. Атӏэ, уанэщӏыр къыщыкӏуам Сэтэней и цейр хьэзырыххэти, щригъэтӏэгъащ. Абыкӏэ а бзылъхугъэм хужаӏэ фӏыщӏэр иджыри зэ щӏигъэбыдыхьыжащ. Сэтэней щӏыхьышхуэ зэриӏэр къегъэлъагъуэ нарт хасэм щыхыхьэкӏэ. Сэтэнейри къыщалъагъум, нартыжь псори зэщӏотаджэ, Сэтэнейми хъуэхъу хужаӏэ, щӏыми хыми щыщымыӏэу. Зи дахагъыр тфӏэтелъыджэ, Сэтэнейуэ ди нарт гуащэ, гуащэу щыӏэм я нэхъ къабзэ, хабзэу щыӏэр тхуэзыгъафӏэ, фӏыуэ щыӏэм и къуэкӏыпӏэ, уи къэкӏуэныр ди нарт хасэм фащэ ину Тхьэм тхуигъапсэ. Мы махуэм дигу къыдогъэкӏыж адыгэм и бзылъхугъэ цӏэрыӏуэхэр. Нобэкӏэ зи гугъу ящӏыр нарт эпосым къыхэщыжхэращ. Сэтэней и теплъэм и хьэлым ещхьу щытщ Мэлычыпхъу цӏыкӏуи. Мэлычыпхъу лъагъуныгъэ гуащӏэм, къабзэм, нэхум и гуащэщ. Абы и щэным, и губзыгъагъэм удехьэх. Мэлычыпхъу цӏыкӏур пщащэ дахэщ, и щхьэц лъэныкъуэри дыщэплъщ, и щхьэц лъэныкъуэри дыщэхущ, тхьэӏухудхэм ящыщ зыщ. Къанжэм и фӏыцӏэр и фӏыцӏэщ, и нэ фӏыцӏитӏри пӏащэщ, пцӏащхъуэ кӏафэри и набзэщ, зэхэдзами я нэхъ дахэщ. Псэлъэну хуежьэмэ, мэбзэрабзэ, къуалэбзууэ уэрэд жеӏэ. Нэм къихьри ихьри и теплъэщ, плъакӏуэ зыхуащӏми я уасэщ. Нартхэм я хъыбарыфӏ дыдэу плъытэ хъунущ Адииху теухуар. Абы и ӏэхэр чэщанэ лъагэм къыдихти, жэщым махуэм хуэдэу къигъэнэхут, Ӏэдииху куэду хуэусахэщ, хуатхащ уэрэд мымащӏи. Ӏэдииху къауц щӏыхуэр зыхуаусэм хуэдэт щытхъу уэрэд, бланэ кӏуэкӏэт, тхьэрыкъуэу тӏысыкӏэт, тхьэӏухуду пкъы зэкӏуж ӏэхулъэхут. Ауэ псом я щхьэжыр и ӏэдийхэрт. Ӏэдииху арат щӏыфӏащыгъар, жэщкӏэ нуру ахэм къащхьэщихым, игъэбзэхт кӏыфӏыгъэ щӏым щыгъар. Ауэ а фӏагъ псоми ягъэделэу, армыхъуар псы щӏыӏэ щхьэзыфӏэфӏ, и къабзагъэу иӏэр и щхьэм телъу, имыщӏат пагагъэм ар гунэф. И дахагъэр нэхъри къыщӏигъэщу, гуфӏэр ену абы и нэм щӏэзт, и лӏыр къэтмэ пэплъэу нэху игъэщу. Мыгъуэлъыжу чэщанэжьым щӏэст. Адыгэ цӏыхубэр игъащӏэ лъандэрэ насыпым щӏэхъуэпсу, а зыщӏэхъуэпс гъащӏэ дахэр къызэрыкъуэкӏынур и фӏэщ хъуурэ къэгъуэгурыкӏуащ. Арагъэнщ нарт эпосым хуабжьу щӏигъэлъапӏэр Дахэнагъуэ. Дахэу щыӏэм я нэхъ дахэт, тхьэӏухудхэм ар я щхьэжт. Ар жэщ кӏыфӏым и мазэгъуэщ, Пшагъуэ махуэм и дыгъэпсщ. Данэм хуэдэщ и щхьэцыгъуэр, Дахэнагъуэ, нагъуэ дахэ. Зекӏуэ кӏуамэ, нэхъ шу хахуэщ, Хуарэм тесмэ, нарт шу бжьыфӏэщ. ӏуэхуфӏщ, щӏафэр и ӏэужьщ, И ужь уихьэм ущӏэмыхьэ, ущыхьауи укъелынкъым, ар жыхуаӏэр Дахэнагъуэщ, дахэу щыӏэм я нэхъ дахэрщ. Апхуэдэу цӏыкӏухэр нэӏуасэ хуащӏащ нарт эпосым хэт ди адыгэ бзылъхугъэхэм. Щӏэблэм я къэкӏуэнур куэдкӏэ епхащ я блэкӏам, тхыдэм, хабзэм, ӏуэрыӏуатэм. Зыдэплъеин я куэдщ, зригушхуэни гъунэжщ. Ди анэфӏ нэхъыжьхэ, Тхьэм фигъэщӏэращӏэ, унэгуащэ псори Тхьэм быныфӏэ фищӏ. Ди хъыджэбзхэу щыӏэр, фрырехъу нысащӏэ, фэ фи махуэ лъапӏэр угъурлы Тхьэм тхуищӏ. Мамхэгъ Беллэ, Бостанов Алий, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Хъыбарегъащӏэ. Гу зэрылъыфтауэ, адыгэбзэкӏэ нэтын убгъуахэр зы пӏалъэ гуэркӏэ эфирым итакъым. Иджы ар къэгъэщӏэрэщӏэжауэ нобэ япэрейуэ феплъыфынущ. Сэтэней и махуэм теухуа теплъэгъуэм нэхъ убгъуауэ тхьэмахуэ къакӏуэм щыӏэну уи пщэдджыжь фӏыуэ программэм фыщеплъыфынущ. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, рекламэ нэужьым адыгэбзэкӏэ ди нэтыным къыпытщэжынущ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэлбанэщ. Жьыр ищхъэрэмкӏэ къыпхихунущ метрэ пщыкӏузым нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Махуэм градус 93-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 90 хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз нобэ махуэм градус 91-кӏэ щыхуэбэнущ. Уэшх шэджагъуэ нэужьым къешхынущ, жэщым градус 90 хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус 94-кӏэ хуэбэнущ, ауэ уэлбанэщ. Жэщым градус 70 хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и дежи нобэ уэлбанэщ. Махуэм градус 93-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 70 хуабэу иӏыгъынущ. С 18 июня по 17 июля в Кисловодском цирке спектакль «Клоун», посвященный столетию Юрия Никулина. 2 96 58. Категория 0+.